Nɔ wa, onyɛ Hɔmɔwɔ Diaries lɛ mli nɔ. Wɔje shishi kɛjɛ Ŋleshi, wɔba Mashi, wɔba wɔkɛtee Teshie, ŋmɛnɛ wɔshɛ Osu. Shia tuuntu wɔmli ji Dowuona Royal House. Wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔtsɛ ekome yɛ biɛ. Ni wɔkɛ Nana Sane Gba ni etsɔɔ wɔ nibii ni yaa nɔ yɛ Osu Kinkawe nɛɛ. Ntsɛ, miiba odɛŋ manye. Manye aba bo. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Nate. Ofainɛ bo hu? Atsɛɔ mi Nɔtɛ, aloo Nii Bi Nɔtɛ. Mipapa ji Dowuona maŋtsɛ ni ji enumɔ nɔ. Ni esɛɛ he bii lɛ, mi ji naagbee mɔ. Bɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, mi ji shia, sɛɛ shia nɛɛ, mi ji onukpa ni yɔɔ shia nɛɛ naa. Ni tsɔɔ akɛ kusum fɛɛ ni afeɔ, mi ji mɔ ni damɔ naa. Shi moŋ wɔyɛ weku yitso ni atsɛɔ lɛ Papa Kwashi. Minyɛmi nukpa ni. Hewɔ bɛ migbɛi nɛ, miyitso nɛ. Yoo, ntsɛ, bɛ kɛ mabi lɛ, shia nɛɛ, mɛni kusum pɔtɛɛ ji nɔ ni afeɔ yɛ shia nɛɛ mli? Aloo, mabi akɛ shi mɛni shia pɔtɛɛ ji biɛ nɛɛ? Yoo, bɛ shia nɛɛ, gbɛjianɔtoo ni yɔɔ shia nɛɛ ji, wɔyeɔ maŋtsɛ, wɔyeɔ manyɛ, wɔyeɔ jaasetsɛ, asafoatsɛ, kɛ ekomɛi, ekomɛi, ekomɛi. Shia nɛɛ ji Kinkawe. No ji nɔ ni ehe kutso nɛɛ fɛɛ mli, ni atsɛɔ biɛ akɛ Kinkawe lɛ. Shia nɛɛ ji Kinkawe. Hewɔ shia ni ekpa biɛ fɛɛ, amɛyitso ji biɛ. Biɛ nɛɛ ji he ni amɛjɛ. Gboku, maŋbii, ni aha mɔ fɛɛ mɔ shihilɛ he. Shi fɛɛ kɛ fɛɛ, amɛkɛɔ akɛ Kinkawe amɛjɛ. Hewɔ Kinkawe no ji shia nɛɛ. Wɔyeɔ maŋtsɛ, wɔyeɔ manyɛ tamɔ bɔ ni yɔɔ. Kɛji eba lɛ akɛ afɔ bo aŋmɛ shia nɛɛ mli lɛ, bɛ wɔyɛ kusum krɛdɛɛ ko ni wɔfeɔ, ni haa bo gbɛ, ni tsɔɔ akɛ bɛ lɛɛlɛŋ, olaŋmɔ kpãtɔ, ejɛ weku lɛ mli. Bɛ kusum ni wɔfeɔ ji, bɛ obibioo mli, wɔŋɔ lɛ akɛ by 8, 10 years lɛ, abaaŋmɔ bo gbonso. Gbonso ŋmɛɛ wɔfeɔ yɛ Agbɛti We lɛ. Ni kɛji ohiɛ fa ni eshɛ ogbala shihilɛ mli lɛ, ashiɔ bo otofo. Bei komɛi mɛi komɛi dɔjɔɔ gbonso lɛ, ni amɛfeɔ tofo lɛ. Bei komɛi lɛ hu mɛi komɛi feɔ tofo lɛ, ni amɛdɔjɔɔ gbonso lɛ. Hewɔ fɛɛ kɛ fɛɛ, ejaakɛ wɔtee Agbɛti We lɛ, ni ayatsu kusum nɛɛ aha bo. No ni baaha bo hegbɛ. Ni tsɔɔ akɛ bɛ wɔsɛɛ kɛ lumɔyeli ko eshɛ oshia, abaakwɛ akɛ namɔ pɔtɛɛ ni afee jeŋ kusum eha lɛ, ekɛ akɛ lumɔyeli eha lɛ. Hewɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Kɛji afi ko nakai kusum hako bo lɛ, lumɔyeli anyɛɛɛ akɛha bo. Hewɔ bɛ mligbalamɔ eko nɛ. Bɛ nɔ ni yɔɔ mli ekoŋŋ ji akɛ, Agbɛti We lɛ, awoɔ mɔ tsu. Kɛji abaafee kusum eha bo lɛ, abaawo bo tsu gbii etɛ, ni akɛbaakpala ohe musui kɛ ohe naagbai. Kɛkɛ akɛ onine ewo sese lɛ mli. Ayɛ kusum ni afoɔ wuɔ, abaashɛ oyiteŋ. Nɛkɛ maje kusum nɛɛ fɛɛ afeɔ yɛ jɛmɛ. Ni abaawo bo tsu. Tsu lɛ, kɛ awo bo tsu lɛ, abaawo bo ŋaa. Ŋaawoo, bɔ ni obaanyɛ okula ohe, ni okanyiɛ musu, aloo okawo mɔ ko hɔ yɛ bei amli ni obe shɛko ni esa akɛ oya gbala shihilɛ. Hewɔ atsɔɔ bo nibii yɛ jɛmɛ. Tsu lɛ ni awoɔ bo lɛ hu lɛ, jeee Agbɛti We bii lɛ pɛ, shi oweku hu shi nɔ. Hewɔ atsɔɔ bo nii yɛ jɛmɛ. Kɛji aŋmɛ bo gbonso agbe naa, agbɛnɛ hu lɛ ebaaba lɛ akɛ oshɛ gbala, kɛ oshɛ gbala, ni agbɛnɛ abaashi bo otofo. Otofo lɛ tsutsu ko lɛ, ashiɔ waa, shi bianɛ bii nɛɛ baakpa shi. Bɛ otofo shii lɛ ji akɛ, akɛ obaaya gbatsu lɛ naa, ni abaato ogbɛjianɔtoo eha bo fɛɛ, abaawo bo tsu nɛɛ nakai nɔŋŋ. Castle lɛ sɛɛ, wɔyɛ otofo tɛ ko yɛ jɛmɛ. Otofo tɛ, ekɛ klɔte lɛ kɛ ŋshɔ tsa. Wɔ nɛkɛ otofo tɛ nɛɛ, no ji nɔ ni akɛ obaaya, wulɔmɔ kɛ yoo onukpai lɛ ni yɔɔ Agbɛti We lɛ kɛ owekumɛi. Bɛ nɔ ni baa lɛ yɛ jɛmɛ ji, ekolɛ ojie musu dã, aloo oyawo hɔ dã, ni omale tsɛmɛi ni toɔ kusum lɛ. Hewɔ otofo tɛ akɛ obaaya nɔ, ni abaafee kusum lɛ aha bo. Kɛji ofee nakai nɔ ko dã, ŋshɔkei lɛ baatswa bo kɛya. Hewɔ jɛmɛ nɔ yafeɔ gbeyeishemɔ kɛ mumɔ mli nitsumɔ. Otofo tɛ, eyɛ castle lɛ sɛɛ. Bianɛ mɛi pii ekpa feemɔ. Hewɔ kɛji ekolɛ oŋɔ lɛ akɛ onyiɛ musu ni ojie, ni okɛɛ tsɛmɛi, abaabi bo kɛ. Ekolɛ onyɛɛɛ owie, shi kɛ atsi Otofo tɛ nɔ, kusum lɛ ni abaafee yɛ jɛmɛ, ebaatsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ ofee nɔ ko gbonyo, ni owie ko jɛmɛ pɛ akɛ obaaba sɛɛ. Kɛ akɛ oba sɛɛ, agbɛnɛ abaatɔ daa akɛ nɔ ni happen nɛɛ, nɛkɛ kɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ etsɔɔ. Hewɔ bɛ ohe jaa. Bɔ ni blemabii ayɛ bɔ ni afeɔ nii ahaa, ni kɛ omale kpo diɛŋtsɛ agbɛnɛ obaawie anɔkwale. Ekɛ jɛmɛ obaahe too kɛ nibii ni akɔ akpata jemawɔji lɛ kɛ kusum lɛ. Bɛ nɛkɛ kusum nɛɛ, bɛ kusum ko ni ofɔko dã, ni kpaako obaafɔ. Hewɔ kɛji agbe naa akɛ obaaya akutsei amli ni obaajo, obaaya Alata, Anɛhɔ, Ashinte, Kinka We biɛ, wɔ agbo nɛɛ naa, jɛmɛ biɛ ni ajoɔ naagbee yɛ. Hewɔ nakai bei amli lɛ, maŋ ebabua. Hewɔ kɛ mɔ ko yɛ buamɔ naa ni ena akɛ shi bo mɔ ni aŋmɛ bo bonso lɛ, aloo ashi bo Otofo lɛ, bɛ gbalashihilɛ ji be nɔ mli ni obaaya. Hewɔ jɛmɛ mli atsɔɔ, ni tsɛmɛi kɛ anaa owekumɛi akɛ shi oblanuu nɛɛ aŋmɛ lɛ bonso aloo ashi lɛ Otofo. Oblayoo nɛɛ lɛ ona nakai. Hewɔ gbalashihilɛ ni abaaya nɛɛ, bɛ tsɛmɛi baafee kusum lɛ aha bo akɛ lɛɛlɛŋ oshɛ gbala. Ekɛ akwɛ nɔ ni sa, ekɛ amale aha nyɛ. Tsutsu ko lɛ, ayagbaa yɛ maŋsɛɛ, agbaa yɛ maŋ mli nɔŋŋ kɛ weku lɛ mli nɔŋŋ, akɛ mɛi ni wɔkɛ amɛ hiɛ lumɔyeli lɛ, amɛ agbaa wɔfɔɔ, afɔɔ amɛ gbaa. Shi ŋmɛnɛ akpata nibii pii hiɛ. Hewɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛ afee aha bo lɛ, bɛ nɔ ni tsɔɔ ji akɛ bɛ oshɛ gbala ni ji Otofo shi. Yoo. Kɛji onyɛɛɛ oŋmɛ bonso, onyɛɛɛ oshi Otofo, ni otee oyafɔ, ni afeko nɛkɛ kusum nɛɛ fɛɛ aha bo lɛ, bɛ agbɛnɛ akɛ obaaya gbatsu lɛ naa yɛ wulɔmɔ jɛi ni abaahɔɔ bo akɛ ofeko kusum ko kwraa, shi otee oyafɔ. Hewɔ bɛ obaahe sese. Obaahe sese kɛ nɔ too kɛ nɔ shika. Tsɔɔ akɛ shi bɛ ona ola hiɛ yɛ bei amli ni okɛ tsɛmɛi akusum lɛ hako amɛ. Hewɔ obaahe sese kɛ nɔ too kɛ shika, ni akɔ akpata, ni akɔ ajuu eha bo. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Hewɔ no sɛɛ agbɛnɛ kɛ lumɔyeli ko eshɛ nyɛshia, ni gbɛ ŋmɔ ni ona lumɔyeli lɛ. Hewɔ kɛji oyaaye lumɔ yɛ oshia nɛɛ mli, nɛkɛ kusum nɛɛ fɛɛ afeko ahako bo lɛ, bɛ olumɔyeli lɛ yeee emuu. Hewɔ abaatsɔ, abaakwɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni esa akɛ afee okusum lɛ aha bo lɛ, abaahe sese, abaa gbatsu lɛ naa, abaana Agbeti We bii lɛ, ni abaafee kusum nɛɛ fɛɛ, kɛkɛ gbɛ ŋmɛ bo. Hewɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Yoo, ntsɛ, owie, ojɔɔ toi ŋmɛ saŋŋ, ni wiemɔ ni tee lɛ eŋɔɔ minaa waa. Akɛ maŋbii baana miishɛɛ. Shi miibi akɛ shi nɛkɛ kusum nɛɛ, gbɛ ko nɔ ani blema bii lɛ ewa maŋbii, kɛ okwɛ blema kɛ bianɛ shihilɛ, mitsakemɔ yɔɔ mli. Yoo, kɛ okwɛ blema bei amli kɛ wiemɔ ni awie ni wɔnu dã, tsɔɔ akɛ shi mɔ ko eyanyiɛ ehɔ ni eyako gbala. Bo hu owooo mɔ ko hɔ, bo nuu owooo mɔ ko hɔ ni eshɛko, akɛ afako oyi nɔ dã akɛ oshɛ gbala. Akɛ shi onyɛ kɛ otsɛ amɛji mɛi ni abana amɛ ni amɛhe ogbala shi nii dani obaaya gbala. Hewɔ gbɛtɛ ni akpa. Tsakemɔ ni yɔɔ mli ji, ashi kusum lɛ feemɔ, ni bianɛ mɔ fɛɛ mɔ miigba bɔ ni esumɔɔ. Hewɔ eha ni tsɔsemɔ ni ka shi, hebulɛ nii ni ka shi kɛha maŋ kɛ weku lɛ, nakai maŋ yɛ nibii lɛ fɛɛ sɛɛ elaaje. Hewɔ ekɛ naagba pii eba. Ŋmɛnɛ kɛji otee kpokpaa nɛɛ nɔ, obaana akɛ atsɛ mɔ ko Nɔɔte, atsɛ mɔ ko Nɔɔle, Naaki, Shɔmɛ. Eyafɔ, afeko kusum ahako lɛ. Ni eha ni maŋ fɛɛ fee basaa. Hewɔ naagba ni tsutsu bii lɛ sumɔɔ ni eba hewɔ, amɛto nɛkɛ gbɛjianɔ nɛɛ ni e-guide mɔ fɛɛ mɔ yɛ shia. Ekɛ ona akɛ, akɛ bo ebo tsɔsemɔ kpakpa mli dani obaaya gbala. Wɔle, wɔshia onukpai akɛ yei mɛi ni yɔɔ shia, amɛ hu amɛwoɔ mɔ ŋaa. Hewɔ bɔ ni obaakɔlɔ ohe, kɛ bɔ ni okɛ oshayimɛi, kɛ oshayimɛi baawie fɛɛ, abaatsɔɔ bo. Bɔ ni kɛ owuji nitsumɔ ba ni obaakɔlɔ lɛ fɛɛ, atsɔɔ bo. Shi ŋmɛnɛ lɛ, akwɛ nakai nibii lɛ fɛɛ yɛ Facebook, afee nɔ fɛɛ nɔ basabasa. Hewɔ ekɛ tsɔsemɔ kpakpa ni blema bii lɛ hiɛ, eha ni etee sɛɛ kwraa. kusum lɛ akpa feemɔ. Shi kulɛ ehia akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ojɛ shia ko lɛ, ni nyɛ fɛɛ nakai maje kusum lɛ, ofee. Ejaakɛ etsuɔ ohe. Etsuɔ ohe. Kɛji ofeee lɛ, eyɛ mli akɛ ofeee shi ebaagba onaa yɛ gbɛ nɔ. Egbaa mɔ naa. Efeɔ gbeshie ehaa mɔ. Efeɔ haomɔ ehaa mɔ. Otsu nii onaaa naa. Obii efee basabasa. Nɛkɛ maje nibii nɛɛ fɛɛ, akwɛ ni amua, abua fɛɛ naa ni akɛ afee ni akɛbi nakai jɔɔmɔ eha obii ni obaafɔ kɛ onabii ni baaba wɔsɛɛ. Amɛ hu kɛ amɛba nakai nɔŋŋ, bɛ etsa nɔ, kusum lɛ tsa nɔ kɛmiiya. Shi akpa. Hewɔ naagba pii ni ekɛba ji, kɛ okwɛ kpokpaa nɛɛ nɔ, ahiɛ bii, akɛ flaflanyo yafɔ, akɛ nɛkɛ nyo yafɔ, akɛ nɛkɛ nyo yafɔ, ashi kusum lɛ. Hewɔ ekɛ naagba pii eba. Esa ni wɔya back ni wɔkɔ kusum lɛ. Ejaakɛ kusum lɛ ehia, tsɔsemɔ kpakpa yɛ mli. Tsɔsemɔ kpakpa yɛ mli fe ŋmɛnɛ nɔ ni mina hiɛ. Wɔfeɔ ni makɛɛ nɛ. Yoo, wɔtsɛ ewie saŋŋ, ekɛɛ tsɔsemɔ kpakpa yɛ mli lɛɛlɛŋ. Kɛ okɛtee blɔfo lɛ mli lɛ, bɛ mitsɔɔ akɛ teenage pregnancy ni baa nɛɛ, nakai bei amli ebɛ. Shi ŋmɛnɛ, nakai kusumii nɛɛ bɛ wɔ, ona nibii srɔtoi. Mitsɛ, kɛ mabi yɛ wiemɔ ni owie mli lɛ, mɛɛ afi ajɛɔ shishi kɛ nɛkɛ kusum nɛɛ feemɔ? Yoo, titri lɛ, ŋshɔ faa bei amli. Ole akɛ ŋshɔ eyiɔ ni efaa. Otofotɛ, Otofotɛ eyɛ between ŋshɔ kɛ shikpɔŋ nɔ. Hewɔ kɛji aye ŋkpai lɛ ni oyɛ, otɔ yɛ gbɛ ko nɔ, ŋshɔkei lɛ diɛŋtsɛ kuɔ kɛbaa. Shi ŋshɔ faa lɛ titri nakai bei amli ni afɔɔ nakai kusum nɛɛ feemɔ. Hewɔ kɛji ŋshɔ etee sɛɛ ni afee kusum lɛ ni abaaka ŋshɔ kita, wulɔmɔ kɛ agbaŋbii atsɛmɛi kɛ shia onukpai lɛ, ni aba nɔ abaaka ŋshɔ kita abɔi kɛ wolɛiatsɛmɛi. Kɛ agbe naa, ni akɛbadamɔ tɛ nɔ, bo obaakɛɛ bo sane ni esa ni akɛɛ bo obaawie. Hewɔ kɛ ŋshɔkei lɛ tswa kɛba, ebaku etswa bo lɛ, bɛ naagba yɔɔ he. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ ŋshɔ kɛ efã, efã etee sɛɛ. Kɛ eyi hu lɛ, ŋshɔ naabu lɛ fɛɛ, ŋshɔ hiɛ jɛmɛ basabasabasa. Shi nɛkɛ bei amli lɛ, ekɛ ŋshɔkei lɛ fã, ni akɛ bo afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Hewɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ, atɔ be ni ŋshɔ efã, ni ana Otofotɛ ejie ehe kpo. Nakai bei amli, agbɛnɛ akɛ nyɛ yaa, ni ayafeɔ kusum lɛ ahaa nyɛ. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Kɛya hiɛ, masumɔ mabi akɛ shi, kɛjɛ no sɛɛ, mɛni kusum ko eyɔɔ feemɔ before aboteɔ Hɔmɔwɔ mli? Yoo, wɔ fɛɛ wɔkusum ni wɔle ji, wɔ fɛɛ bua wɔhe naa yɛ gbatsu naa, wɔjieɔ gbɛ. Kɛ wɔje gbɛ ta, wɔsoa Osu nɛɛ wɔjieɔ gbɛ. Wɔsaa gbatsu aloo akɛɛ akɛ aba shi. Kɛ aba shi agbe naa, enɔ otsi lɛ, ekɛ maŋ fɛɛ bua. Mɛi ni sa ni amɛyafeɔ nakai kusum lɛ, mɛi fɛɛ yaa ni ayafeɔ nakai kusum lɛ. Aduɔ ŋmaa, kɛ adu ŋmaa, otsi etɛ sɛɛ. Ekɛ akpa ŋmaa, kɛ akpa ŋmaa, agbe naa bɛ abuɛ wɔshiai jemawɔji yɛlɛyeli kɛ sɛiji ayɛlɛyeli. Kɛ agbe naa kulɛ wɔshia nɛɛ mli ji he ni ayeɔ yɛlɛ, agbeɔ naa, kɛ agbe naa nɔŋŋ kɛkɛ abuɛ Hɔmɔwɔ yeli. Hewɔ wɔshia nɛɛ yafeɔ naagbee shia ni kɛ eye yɛlɛ pɛ, ekɛ abuɛ Hɔmɔwɔ yeli. Hewɔ kɛ obaakwɛ wɔshia nɛɛ wɔye yɛlɛ last 2 weeks, last week lɛ, hewɔ abaabuɛ Hɔmɔwɔ yeli. Hewɔ ŋmaadumɔ no sɛɛ, ekɛ wɔbuɛ yɛlɛyeli. Kɛ wɔye yɛlɛ wɔgbe naa, ekɛ wɔbuɛ Hɔmɔwɔ yeli. Hewɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, tamɔ bɔ ni Osumɛi feɔ, Hɔgbaa, daabi klɛŋklɛŋ, bɛ Soo lɛ, wɔhaa abele. Wɔhaa nibii ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ, loo kɛ nibii, Soo kɛ Sohaa. Kɛkɛ Hɔgbaa, wɔtee maŋtsɛmɛi afuhe, wɔsaa jɛmɛ. Kɛ wɔsaa jɛmɛ wɔgbe naa, kɛkɛ wɔla kɛfo maŋ mli fɛɛ, wɔbɔ oshe kɛfo maŋ mli fɛɛ, kɛ wɔba. Kɛ wɔba, kɛji wɔla, wɔbɔ oshe kɛnyiɛ maŋ mli fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baagbeɔ naa shi yɛ biɛ. Tamɔ bɔ ni wɔwieɔ, kutso fɛɛ kutso kɛ he ni eyagbeɔ naa shi yɛ. Shi wɔ Kinkawe bii lɛ kɛ Amantra bii lɛ, wɔbaagbeɔ naa yɛ biɛ nɛɛ wɔ agbo nɛɛ naa, ni ji Maŋtsɛ Forecourt nɛɛ, wɔbaagbeɔ naa yɛ. Hewɔ jɛmɛ ji agbɛnɛ wɔbaaja daji ni abaafuafua ahe. Bɛ Hɔgbaa kɛ agbe no naa, mɔ fɛɛ mɔ etee shia. Kɛkɛ Ju by 10 o'clock lɛ, Osu akrowai fɛɛ ni yɔɔ, Osu akrowai ni wɔle fɛɛ baaba. Kɛjɛ Ashinte, Anɛhɔ, Alata, abaato nii Kinkawe, abaato nii Srɛnɛ, ni ji ŋmɔshi nii, loo, ŋmɛ, amo, nibii ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ, ni amɛkɛbaaba, ni akɛbaaha maŋtsɛ, ni ekɛkwɛ egbɔi. Hewɔ amɛbaala kɛfo maŋ nɛɛ mli, kɛjɛ Osu Ashinte aahu kɛye joo, ni amɛkɛbaaba biɛ, kɛ amɛba kɛkɛ, amɛba, amɛkɛbaaha maŋtsɛ kɛ hewɔtsei lɛ. Kɛ maŋtsɛ kɛ hewɔtsei lɛ, kɛ maŋtsɛ mɔ mli pɛ, bɛ afi lɛ eye emuu. Kɛkɛ no sɛɛ, amɛtee. Hewɔ bɛ Ju gbɛkɛ wɔbaashi kpe. Kɛ wɔshi kpe lɛ, kɛkɛ wɔkɛkpa gbɛ ni atsɛre Jufɔ ni aho kpekple lɛ. Kɛ kpekple lɛ be pɛ, bɛ wɔshia nɛɛ klɛŋklɛŋ nɔ ni wɔfeɔ ji, Dɔwona Saban atsɛŋ weku, wɔhiɛ weku lɛ ni wɔyeɔ maŋtsɛ kɛ jaasetsɛ kɛ manyɛ fɛɛ, weku nɛɛ mli eyɔɔ. Wɔ Dɔwona Saban atsɛŋ weku lɛ, bɛ wɔshia fɛɛ ni yɔɔ kutso nɛɛ mli lɛ, akɛ kpekple baaba biɛ. Wɔyɛ shia kpɔi kpɔi ni akɛ kpekple baa, kɛ akɛ kpekple ba ni wɔbaashwie shi. Kɛ wɔshwie shi wɔgbe naa, wɔbaawo. Be ko lɛ, lɔle bɛ, wɔteleɔ. Shi bianɛ lɔle yɛ. Hewɔ wɔyaa maŋtsɛ fuu hiɛ. Ni kusum ni ka shi ji, kɛji maŋtsɛ ji bo, aloo asafoatsɛ ji bo, yɛ wɔnɔ nɛɛ mli ni ogbee shi lɛ, kɛ ayafo bo lɛ, wɔyɛ mɔ krɛdɛɛ ko ni lɛ ji mɔ ni ehaa nyɛ niyenii, ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Bɛmuhene, aloo Gamɛi baakɛɛ Gɔɔmi maŋtsɛ. Bɛ lɛ ji mɔ ni ebaaha sisaji anii. Be ko lɛ no mli atoko mɔ ko, hewɔ no mli lɛ miiyafeɔ. Shi etsɛko tsɔ wɔto mɔ ko. Hewɔ kɛ atee lɛ, maŋtsɛmɛi ni afu yɛ jɛmɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ niyenii baaba maŋtsɛ wɔhiɛ, ni ji tsu lɛ ni afu maŋtsɛmɛi yɛ mli lɛ shinaa naa. Kɛ akɛba shinaa naa, kɛkɛ Bɛmuhene lɛ eta sɛɛ. Wɔbaashwie shi, wɔbaabɔ oshe. Kɛ wɔbɔ oshe wɔgbe naa, wɔbaashwie shi, kɛ wɔgbe naa, bɛ Bɛmuhene lɛ baata shi. Ni maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ kɛ ka, kpekple ka, kɛ wonu kpa ka, kɛ agbɛnɛ hu enu kɛ daa. Ni wɔbaafee fɛɛ ni akɛbaaha amɛ. Kɛ agbe naa pɛ, ni aha hiimɛi lɛ ni ji maŋtsɛmɛi ni yɔɔ tsu lɛ mli agbe naa, kɛkɛ awo ka nɔ. Kɛkɛ wɔbɔi oshe bɔɔ. Bɛ agbɛnɛ mɛi ni afu amɛ yɛ jɛmɛ, asafoatsɛmɛi kɛ ekokomɛi, kɛkɛ wɔbɔi amɛnɔ shwamɔ, wɔbɔi amɛnɔ shwamɔ. Ekolɛ mɔ ko ni ewekunyo ko baakɛ niyenii. Shi ni wɔfee maŋtsɛ kuku lɛ hewɔ, wɔshwa, kɛ wɔshwa mɔ fɛɛ mɔ nɔ nii. Kɛ wɔgbe naa, wɔbaaja daa, wɔnu, kɛ wɔnu wɔgbe naa, wɔba. Wɔba 11, 12 o'clock, kɛ wɔgbe naa yɛ jɛmɛ. Kɛ wɔba shia nɛɛ mli lɛ, bɛ wɔhiɛ kuku lɛ kroko ekoŋŋ, biɛ nɛɛ kuku lɛ wulu ji nɔ ni ejɛɔ shia nɛɛ mli. Ni eda fe kuku lɛ ji lɛ fɛɛ, hewɔ be ni wɔbaaku wɔsɛɛ wɔba, kuku lɛ akua ama shi. Kpekple kɛ mli loo kɛ nibii kɛ wonu. Bɛ lɛ hu wɔbaashwie shi kɛ wɔfa. Kɛ wɔfa, wɔshia ni ekpa shi yɛ biɛ fɛɛ, wɔyaa jɛmɛ ni wɔshwaa nii. Kɛ wɔgbe naa, kɛkɛ wɔba shia nɛɛ mli, wɔbamu naa, wɔbɔ oshe, kɛ no sɛɛ, daa ni abaanu kɛ ekokomɛi kɛ wɔfee. Hewɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ yɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Wɔshia nɛɛ, wɔhiɛ gbɛjianɔ pii ni wɔfeɔ. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Kɛ nɔ ko yɛ ko nɔ tɔ nɔ kɛfata he. Shi nɔ ji, kɛ maŋtsɛyeli yɛ shia nɛɛ mli lɛ, ŋmɛnɛ maŋtsɛyeli lɛ bɛ biɛ, etee shia kroko. Kɛ maŋtsɛyeli yɛ shia nɛɛ mli lɛ, bɛ wɔshwaa wɔshia nii wɔgbeɔ naa. Ni ji Dɔwona Saban atsɛŋ weku lɛ fɛɛ shia nii wɔgbeɔ naa. Kɛ wɔgbe naa, kɛ wɔbato shi pɛ, ni ji Bɛmuhene lɛ, kɛ ebato shi pɛ, kɛkɛ maŋtsɛ lɛ hu ejɛ palace lɛ kɛba, kɛ ebafa kuku lɛ, lɛ hu emaŋ ni fɛɛ shwamɔ. Hewɔ jɛmɛ ji he ni wɔyaa Osu, Ashante, Anɔhɔ, Alata, kɛ he komɛi komɛi komɛi. Wɔyaa castle lɛ mli, wɔyashwaa nii yɛ he ni akɛ aye nyɔɔŋ jaraji lɛ yɛ, wɔyashwaa nii yɛ jɛmɛ fɛɛ, the old castle lɛ ni ama, wɔyashwaa nii yɛ jɛmɛ. Hewɔ kɛ maŋtsɛ yɛ jɛmɛ, wɔtsɔɔ mli kɛyaa, wɔyashwaa fɛɛ wɔgbeɔ naa. Kɛji maŋtsɛ yɛ shia nɛɛ mli, kɛ wɔshwa fɛɛ wɔgbe naa, ni ashwa Osu nibii, Osu yei, Hɔmɔwɔ fɛɛ gbe naa, wɔtswaa odwira. Wɔtswaa odwira. Ni wɔhiɛ sɛi ko ni atsɛɔ lɛ Sahene, ni wɔkɛjɛ ta kɛba. Ni wɔkɛtswaa odwira. No mli lɛ ashwa nii, aye Hɔmɔwɔ fɛɛ agbe naa, Anɛhɔ bii lɛ fɛɛ, Aflibɛto. Amɛye fɛɛ agbe naa, kɛkɛ maŋ fɛɛ babua yɛ biɛ. Hewɔ biɛ ji he ni maŋtsɛ baaya kpakai mli. Ekɛ ewo sɛi, awo sɛi Sahene lɛ, kɛ akɛtswa odwira, kɛnyiɛ kɛba. Shi nɛkɛ maji kusum nɛɛ fɛɛ afee eko etsɛ. Hewɔ gbɛjianɔtoo ni kamɔ shia nɛɛ, ni tsɛmɛi bato shi ni afeɔ. Bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Miwiemɔ ko mawie ji, ŋmɛnɛ kɛ okwɛ wɔwulɔmɛi ni yɔɔ Osu maŋ nɛɛ mli lɛ, gbɛjianɔtoo ni kamɔ shi amɛfeee bɔ ni sa. Amɛjaje amɛhe yɛ gbɛ ko nɔ. Hewɔ eha ni kusum lɛ fɛɛ ekpa afã. Ni akɛ lɛ wulɔmɔ ni yɔɔ gbatsu lɛ naa, nibii yɛ ni esa ni efee, amɛfeee. Hewɔ eha ni kusum lɛ fɛɛ ekpa afã. Jeee amɛ pɛ. Wɔshia shia lɛ fɛɛ nakai. Hewɔ esa akɛ wɔ fɛɛ wɔya back ni wɔyakwɛ wɔblema kusum ni wɔfee. Ni ekɛ ana akɛ lɛɛlɛŋ kɛji oyɛ maŋ ni okusum laaje bo lɛ, baale bo ni ji bo dɔŋŋ, bo olaaje. Wɔkusum ni wɔfeɔ yɛ wɔshia lɛ, no ji nɔ ni ehaa wɔ gbɛjianɔ ni tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ ojɛ weku nɛɛ mli aloo ojɛ maŋ nɛɛ mli, no yɔseɔ wɔ. Ni tsɔɔ akɛ shi Ga maŋbii ji nyɛ, aloo Osu maŋbii ji nyɛ, aloo dɔŋŋ ni esa matsɛ wekunyo ji bo. Shi wɔkpa feemɔ, hewɔ esa ni wɔ fɛɛ wɔya back, ni wɔyakwɛ nɛkɛ maji kusum nɛɛ fɛɛ ni wɔfee. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔtsɛ ewie saŋŋ, ejwa wɔtoi ŋgbɛ. Eha wɔle akɛ shi kusum ji ni feɔ bo manyo. Hewɔ esa wɔshiɔ kusum. Shi ntsɛ, mabi wiemɔ eko dani wɔba wɔnaagbee wiemɔ nɔ. Ani, no otsi ta, owie about ni afee atofoshi kɛ nibii nɛɛ. Okɛɛ bianɛ social media, gbɛ fɛɛ kase nɛɛ social media. No mabi akɛ, ŋmɛnɛ social media ni eba nɛɛ, ŋmɛnɛ gbelemɔ eba. Kɛ nibii komɛi ni fata he, ani ewa aloo efite egbɛ ko nɔ? Yɛ gbɛ ko nɔ, gbɛjianɔ ehiɛ lɛ krampan krampan. Ayɛ shia nifeemɔ. Dani ayɛ blɔfo tsɔsemɔ ni lɛ hu etsɔse yɛ social media. Blɔfo tsɔsemɔ no bianɛ mɛi pii kɛ amɛyitso ewo mli. Egba wɔkusumfeemɔ naa. Ejaakɛ shi titri lɛ, amɛkwɛɔ nibii lɛ yɛ social media. Hewɔ nɔ ni makɛɛ ji, ekɛ naagba pii ebaha wɔ. Titri lɛ wɔ Gamɛi. Bɛ wɔyɛ other tribes. Kɛ otee Ayigbe gbɛ, afee nibii. Kɛ otee Kwawu kɛ Ashanti gbɛ, afee nibii, kusum lɛ pɛpɛɛpɛ. Shi wɔ Gamɛi titri, wɔ social media lɛ, ebagba wɔ Gamɛi anaa. Ni wɔ Gamɛi hu, wɔsumɔɔɔ wɔkusumfeemɔ. Kɛ otee mɔ ko maŋ kɛfee kusum lɛ, ebaakɛɛ ekpakpa ni. Shi bo lɛ kɛ ofee onɔ, abaakɛɛ oja wɔŋ. Shi jeee nakai ni. Shia fɛɛ shia, kusum yɛ shia, gbɛjianɔtoo yɛ shia, wɔ social media lɛ ebagba wɔnaa. Social media ebagba wɔnaa waa diɛŋtsɛ. Ebagba wɔnaa. Hewɔ esa ni wɔŋmɛɛ nɛkɛ social media nɛɛ ni wɔya wɔnifeemɔ ahe, blema nifeemɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, esa ni anyɛ afee organization ko ni baafee kusum tsɔsemɔ be kɛ be fɛɛ. Tamɔ bɔ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ aba atsɔse maŋbii lɛ, ejaakɛ aŋmɛɛɛ nɔ fɛɛ nɔ he. Hewɔ esa ni tamɔ bɔ ni nyɛ station nɛɛ yɔɔ, other stations nyɛwa ni atsɛ maŋtsɛmɛi atoi sɛɛ, tamɔ bɔ ni wɔwieɔ ŋmɛnɛ nɛɛ, bɛ nyɛ hu nyɛtao nyɛle kusum lɛ. Hewɔ nyɛfea organization ko ni nyɛbaanyɛ ni nyɛbua, abua maŋ naa ni afee ni atsɔse maŋ gbɛjianɔtoo. Shi wɔ Gamɛi lɛ, wɔgbee mli kwraa yɛ wɔkusumfeemɔ mli, wɔgbee mli. Wɔ social media lɛ ekpata wɔnibii pii ahiɛ. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Shi kwraa nɔ ko agbɛnɛ, mabi akɛ shi, mɛni ŋaa, otsi ni baa nɛɛ wɔye Hɔmɔwɔ. Mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha maŋ muu lɛ fɛɛ? Yoo, ŋaa ni miyɔɔ kɛha maŋ muu lɛ fɛɛ ji akɛ, ŋmɛnɛ hiɛmɔ ni wɔhiɛ Osu nɛɛ, contractors, kusum contractors eba. Nɔ ni jeee lɛ nɔ ni po diɛŋtsɛ, e-force ni ehe yɛ nɔ tsɛ dɛŋ. Ole akɛ, oshia, atsɛɔ nishwamɔ nii yɛ jɛmɛ. Kaafɔsu ni oto oyashwa nii. Kɛ oshwa nii lɛ, osumɔɔ akɛ oshwa nii lɛ, oshwa yɛ otsu lɛ mli pɛ. Agbɛnɛ ayɛ shia krokomɛi ni ashwaa nii yɛ jɛmɛ. Lɛ hu kɛ ole akɛ oshia nɛɛ afã ni abashwaa nii yɛ jɛmɛ, ŋmɛɛ gbɛ ni abashwa nii. Ejaakɛ nishwamɔ sisaji anifeemɔ ni. Ni fɛɛ yaa ni eba nina bo. Kaa stop mɔ ko, kaaku mɔ ko naa. Kɛ ole akɛ ato bo lumɔ ko, ni olumɔ, jeee nishwamɔ lumɔ, kaagba ohe naa akɛ obaashwa nii. Wɔkutso nɛɛ mli lɛ, wɔyɛ nishwamɔ lumɔ pɛ ni wɔto ni eshwaa nii kɛkpaa shi. Mɔ fɛɛ mɔ ni eshwɛ, eshwaa yɛ tsu mli. Wɔ Kinkawe nɔ nɛɛ mli lɛ, kɛ mɔ le akɛ atoko nishwamɔ lumɔ, kaawo ka nɔ ni okɛba lɔle gbɛ nɔ. Kɛ obaashwa, shwa yɛ oshia mli, koni toiŋjɔlɛ aba. Ni akpa hee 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 feemɔ. Ŋaa ni mawo ji akɛ mɔ fɛɛ mɔ aye afi lɛ yɛ eshia yɛ toiŋjɔlɛ mli. Oka disturb mɔ ko. Kɛji okɛ mɔ ko miibe, lɛ ashwaa nii yɛ oshia ni eba, ŋmɛɛ lɛ gbɛ ni eshwa. Kaaku enaa ni nɔmɔ ba. Hewɔ fioo ni ŋaa ni mawo nɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, ntsɛ, bo oyiwaladɔŋŋ akɛ ojɔɔ toi ŋmɛɛ kɛtsɔ Osu Kinkawe nifeemɔ kɛ shia nifeemɔ fɛɛ. Migbɛi ji King Manawa, midamɔ mli ha minyɛmi nuu Nii Tetteh Lartey. Mɛi ni piaa wɔ kɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ji Base Pharmacy, kɛ otao tsofa kpakpai ni baa ni obi kɛ bo diɛŋtsɛ ona hewalɛ, amɛji mɛi ni ana kɛ tsofaji nɛɛ fɛɛ, Base Pharmacy, amɛnyiɛ wɔsɛɛ. Kɛ eko hu ji Nitec, fɛɛ tɔnɔ print, kɛ oshɛ Mamprobi nii amli lɛ, amɛyɛ jɛmɛ, amɛbaawa bo pɛpɛɛpɛ ni efee fɛo. Agbɛnɛ The Grey Food Service yɛ Okaishie mli. Fɛɛ nɔ ni otao ni oye lɛ, ekɛ shɛ jɛmɛ, kɛjɛ banku kɛyagbe omɔ, eyɛ nɔ fɛɛ nɔ perfect yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ wɔtsɛ Chef Solo, lɛ hu epiaa wɔ nibii pii amli. No hewɔ nyɛyaa shi nyɛkɛbakwɛa, wɔyɛ Osu maŋ mli nɔŋŋ, wɔbaatsi bɛŋkɛ shia jɛi komɛi, ni wɔkɛbaana sanegbaa kɛtsɔ kusum ni yaa yɛ Hɔmɔwɔ Diaries lɛ nɔ.